Nabonchauvin jingkah pha. Tuni September tarik 30, kum 2025, tukum a dinga Mission Month iman nau tuni hi achaini nikho hitan, tuni last sermon, Mission Month a dinga sermon nukhah pen seithei kit dinga phat pha eipeuva hatchungnung pen Pathen kathangvah nahi. Tu jingkah hi madiuva hiche thu hi seiya lhadoh ding ti kana gelin, jingkah matah in kakithouvin, houin kachen. Houin kache jouvin walking kachen, walking kahung kile le pung 6 makhai velin gelphah lou beh in unit church a pastor khat katohkhompi ho khat ahung kholai lengin kakihoulim uleh, tuchun kakikhen nana uvin, hijeh a chu vaige jep ma kahin sei ahin. Vaige jongle tuni Mission Month achai nikho hijeh in sermon hi hin sei hamham kagon. Chule tuni chan geiya tarik 1 nia pat a Mission Month sermon hatlou le lhinglou kihi jongle pohgih nei puma hung kisei ho, niseh a ngai ho jouse nabonchau chunga kipa thu kaseiyin, Pathen in lam chom chomin phatthei naboh cheh tauhen. Tuni i Mission Month thupi diu chu hile, last sermon thupi ding hi Pathen lhacha ho jabol poimo dan atin. A Bible chang mong mong jong kahin sim ding ahi. Hebrai bung 13, chang 17. Nachung uva vaipo ho thu nungun, thuseitoh a pang ding ahi jeh u chun, hichu lungnommo a bol louva, lunglhaisel a abol theina dinguva, nangho lhagao ahon jing u ahi. Lungnommon nachung uva thu seileu, nangho dinga khoh ding ahi. Hallelujah, i Pau Pathen thangvah in umhen lang. Pathen lhacha ho, Pathen lhacha hi koi koi ham ti hi eiho context in seileu hen. Kivaihom dan, kivaipoh dan chom cheh hijeh in, tuletua eiho context a hi pastor ho, evangelist ho, nikhat na fivefold ministry a kasei ho, pastor ho, evangelist ho, chule hou lhacha ho, adang dang ho, houbunga sei dinga chairman, secretary, chule church committee ho, deacon board ho, hiche ho jouse jong hi hou lhachan ahom ahi. Hijeh chun member hon amaho hi ijabol diu ahi. Houbung kivaihomna a jong eihon amaho hi noise dinga ilhen u ahipon, eiho khel a Pathen natong ding, nalah nalen pen hi Pathen na ahin. Reverend S. Prem Vaiphei chapa Samuel in IRS amu ni hin All Manipur Christian Organization ho, chule adeh a Baptist Pastor ho ijat ham hi inneipan ahin kouvin maicham semin kacheuvin. Hiche nia hin mi tampin Samuel chu akipapin. Nang All India, India pumpi a UPSC exam a nahung lolhin a, IRS namu ti hi apahchauvin. Kalah uva pastor khat chun, Baptist pastor khat chu dingdoh in, tuni hin nangho jousen Samuel naseiphauvin, nadomsang uvin ahin nai, ahinla eiho hin khatvei kom kom le ihaimil jiu khat aume. Samuel chu India government a dinga officer lentah hung hiding ahin, IRS kiti chu service hoitah ahi. Ahinla, leng ho leng, pakai ho pakai, India ho chungpeh Prime Minister ho jouse, mi jouse chunga vaihompa, hatchungnung pen Pathen lhacha ho hi ihaimil jiuvin, ken vang Samuel sangin apa Reverend S. Prem Vaiphei kangaisang e. Hichana Pathen na ahin tohna ho hi, ahin tina hile, mi jousen kakhut kabeng uvin. Ijeh inem itile, khatvei vei le eiho hin, vannoiya kivaihomna government service ho, ahilou lamkai ho hi sangtah in igel jiuvin. Pathen thu a, Pathen lhacha ho hi iman igel ji pouvin. Hoitah a lunggil tah a igel ahile, Pathen lhacha ho hi leng ho leng, pakai ho pakai lhacha ahiuve ti hi igeldoh uva, amaho hatlou le lhahsamna thil chom hile, jabol dinga lom ahiuve. Jabol dinga lom hi hih jongleu, chule jathei melpu hih jongleu, jathei dinga kimu hi hih jongle, a member ho nang le kei in jabol poupouvin. Ama phat le phatlou chu ama le Pathen kikah ahin, koi hijongle tunia hi Pathen lhacha ho jabol chan chu phatthei boh chang ding ahi. Pathen lhacha ho seise a nuise chan chu Pathen a kona blessing chang lou ding ahi ti kasei nom in ahi. Amaho chu Pathen in asuhdih diu, Pathen in ajep diu ahin, Pathen in asosal diu ahin, member ho hi, member ho chu houlhacha ho chunga vaihom ding ahile, iti chu chu lamkai hithei lou ahi. Member ding umin, houlhacha ding umin, tuni hin houlhacha ilhen ho hi ichung uva vaihom ti chu akiletsah ding ahipouvin, Pathen toh ikikah uva palai a pang ding ahi jeh uva chu ijabol diu ahi. Adeisahna Pathen thaonu ho, ordained minister ho, pastor ho, elder ho hi hat hiu jongle eihon ijabol teitei diu chu chu tahsa le lhagao a phattheina kiholna ahi ti kasei nom in ahi. Tahsa thua jong nu le pa jabol ding ahi. Bible a khu, chate ho, Pakai a nanu napa jabol uvin. Nu le pa jabol ho, hoitah a nu le pa hin jabol a, nu le pa thua nung ho hi Pathen in phatthei aboh ahi. Ajeh chu Bible in jang keiya nu le pa thu nung un, hichu chondih ahi, nanu napa jabol in naphatthei a, leiset chunga nahinkho sotna dingin, nu le pa jabol hi hinkho sotna ding jong, phattheina ding jong ahi. Hia chu houbung langa jong, houbung lamkai ho, houlhacha ho jabol hi damtheina ding jong ahin, phatthei channa ding jong ahi, ti kaga seidoh nom in ahi. Hichun sopite ho, member ho, nuisat lheh jongle chun pastor pa, na pastor pa, na lamkai pa chu nuisat tah in bol hih beh in, jabol gu teitei in kati nom in ahi. Bible a veleu hen, Elisha kiti pa hi, Elisha hi, ama hin Elijah ahin khel tah chu. Elijah akhel phat na, Elijah chunga um Lhagao Theng thilpeh boltheina ho jouse chu Elisha or Elisha kipe ta chu. Ama hi ahung in ahile, hiche Second King bung 2 chang 23 lang hi vetna ahile, Elisha chu ahung toh, chuchun ahung ahile lampi dung ageipet hin khopi sunga konin chapang neocha cha phabep ahung uvin, Elisha chu ahung tot thang uvin, ajah a hitin asei uve, "Chetou loitang, lutolpa, chetou loitang, lutolpa," ati uve ti chu. Elisha chu chapang ho chun, ilou tah a kho lutolpa umdan hi, keiho banga hi Elisha jong hi alutol ding dan ahi. Lutolpa, lutolpa tia atot thang u chu, chun Elisha akihei jin, avet gol ahile, chapang ho chu amudoh in, abonchan Pakai min apanin agaosap tai. Chutah chun gammang thinglah a konin savom api ni ahung lhaidoh paijin, chapang neo ho phabep mi 42 jen athat in abattel deh jenge. Kidang lou hana, Old Testament khang thu kasei hin, Elisha chu Pathen lhagao chang hi chu. Pathen thaonu ta chu tulai pao a. Ama chu chapang ho chun alutol meimei jeh a chu amel chu hoilou maithei intin, lutolpa, lutolpa tia aga housetna ahile, aga sapsetna ahile, aga totcha vei uva ahile, hiche Elisha Pakai themgaopa chun agaosap tai ti chu. Agaosap na ahile, chapang 42, 42 chapang chu vompi in, vompi khat in abattel jenge. Na, vompi khat in savom api ni ti. Savom vompi ni ahung pot in, chapang ho sese, Elisha nuisat ho, totna ni ho chu, athat chai kei ti chu. Hilai a hin Elisha jong chu eiho gel danga chu abolkhel um maithei, hilang chu chapter chom hin, tuin ka thupiu ti kilhon ahi. Pathen lhacha ho jabol ding, Pathen thaonu ho jabol ding ahi. Anina in Saul. Saul lengpa hi Pathen dei a kilheng vang hilou ahi. Israel te hon leng a demand behseh jeh uva chu, amahon adeitah a kilhen u chu. Tulai pao a eihon lamkai ilhen u hi Pathen in ahung lhen hilou pi chu. Eiho in, assembly in, idei u tah a lhen u, ideitah u ahina lolona chu lottery kiti jong kinom lou leuva vote ibol chu. Tah, keima tan kadeitah kapeh a, hiche idei cheh vote ipeh uva hung kai a vote tam mu penpen chu lamkai ahi tiu chu. Hiche lamkaipa chu mipi dei chu Pathen dei ahi tiuva. Hiche banga chu Saul lengpa jong hi first king of Israel, ama jong hi Israel te ho Pathen koma leng demand abol bol phat uva chu Pathen in akilhansah uva Saul lengpa hi alhandoh. Amel jong hoi smart, tulai pao a lekha jong them ding ahi. Alhangdoh tauvin, ahinla ama hin Pathen deilou abol phat na. Chamlama kasei hi ong, Pathen in apai ta chu. Pathen in apai nunga jong kum sot tah leng hi chu la. Tunia jong hi Pathen lhacha ho, hou lhacha ho, Pakai lenggam a katoh khompi ho. Pasal hi pumpuma Saul banga Pathen in apaidohsa imkhat diu tijat nam e. Saul hi Pathen in apai jou nunga jong kum tampi leng hi nalai chu. Ama khel dingin David chu leng dinga thaonu ahitai. Ahinla David in Saul chu akipaidoh tai tia anuisat bol lou chu. Pakai thaonu ahi tia ajabol teitei a. Athana ding mun tampi, chance tampi amu a jong that lou a. Ahing hoi, ahing hoi, ahing hoi a. Hijeh a chu leng David hin Pakai thaonu khat ajabol jeh a chu Pathen in apaisa, eiho hileu hen, Pathen in apai chu houbung in jong apai ahi tiuva, notthah ma nei uva, nuisat ahibol diu chu. Pastor khat ahung pension meimei jongle, ipi ham a Pathen thaonu na chu kichai dan a gel pau hi, eiho lungput a um hi chu. David in tabang lungput anei poi. Pathen thaonu, Pakai thaonu tin ajabol, ajabol in. Hia David lolhinna thuguh hi, Saul lengpa Pakai thaonu ajabol jeh ahi. Tunin jong, pastor ho te u jongle, hen u jongle, mimo jongle, ijabol teitei diu ahi. Pathen thaonu jabol kiti hi, Pathen phatthei channa ahi. Achaina keiin Matthew bung 24, Matthew bung 24 chang 1 hi veleu hen. Nana geldoh kha am, hiche hi hoitah in veleu hen, Matthew bung 24 chang 1 hi. Kahin sim ding ahi. Bung 23 joh ahi. Matthew bung 24, chang 1 chang 2. Hichun Jesun mipi jah le seijuite jah a, danthu sun ho le Pharisees ho, Mose touna muna tou ho, tou ahiuve. Hiche jeh chun athupeh changseu, abonchan bol un lang, nitsoh kei un, ahin athilbol bang un vang bol hih un. Ijeh inem itile amahon asei chu, asei un abol ji pouve. Hiche hi chomcha kasei nom ahi. Ka sermon asot le ka video hin alot jou lou jeh a chomcha kasei ji ahi. Danthu sun ho le Pharisees ho chu Jesu nung adei lou pi chu. Ahivang amaho chu vannoi kivaihomna chu Mose touna tou ti chu. Avaihom ahitah jeh uva chu houbung a, chule society a, houbung a, houthu a vaihom ahitah jeh uva chu amaho thu thu nung un ti chu. Jesun, mi pengthah lou ho lamkai ahile jabol hih uvin. Chule lhagao a hinna neilou ho hile lamkai ho chu jabol hih uvin, ati lou pi chu. Vannoi kivaihomna in, mihem society in, houbung in ahin lhendoh, ahin tundoh lamkai ho chu jabol uvin, jabol uvin lang, athu uvin nung uvin lang, amavang, amaho bol tabang bang, amaho chon tabang in chon hih uvin. Tuni hin, lamkai khat chu nadeimo ahi jongle, alamkai hina pa jabol in. Avaihomna pa thua nungin. Hiche avaihomna a, athua nanun chu, chuchu chondan toh kitoh ahin. Nungin lang amavang, amapa mitmona, apenthah louna, asetna ho vang chu copy bol hih uvin ti chu. Ahinla alamkai, avaihomna pa chu jabol uvin. Ati Jesun, Pharisees ho toh ana tekah chu, o tuni hin. Na, Pharisees ho chu athu la hih uvin, kihou kihoupi hih uvin, thetbol uvin tilou chu la, thu uvin nung uvin lang, lamkai hih jeh chun ahinla, amaho tabang bang vang chon hih uvin. Tunai ho jong, lamkai ideimo ho, lhinglou isah ho um jongle, athu vai nun teitei diu, avaipoh sung uva, ajeh chu mo, vaipoh thuneina chu, Pathen a kona pha kisa ta chu. Na, mipin pha asah a inamdat u chu, Pathen mina inamdat u ja, athu vai nun diu, achel ijabol diu, ahivanga, a character vang i copy lou diu ahi. Ti chu, ahin, chule tuni achaina ken kan kute ho. Veleu hen. Sopite ho, bumite ho, jouse. Lamkai ho chunga action la ding. Iham atile kinelpi ding, lamkai nel jat jat lou ding ahi. Pathen thaonu khat chu alung oilou ahile, alung oilouna mihon apoh jou lou ding ahi. Hichun tuni hin, houlhacha jabol lou te. Inkote ho, Naga ho phattheina. Houlhacha ajabol jeh uva, phatthei chang hih uve. Eihon jong houlhacha ho jabol taute. Houlhacha ho jong mi ja thei nom ute. Na, mi ja thei tah in hinkho mang u ti kasei nom in ahi. Hijeh chun, them in lang them hih jongle, tuni hin eiho houbung ho jousen Mission Month toh kilhonna Pakai lhachapu ijabol diu ahi. Iphatthei, chule ama koma vang ikihol diu ahi. Pastor ho seise louvin taopeh u hitin, athuuvin nung utin, jabol leu hen. Amaho ijabol nau hi Pathen thu toh kitoh jeh a chu, vannoi leiset a hi akibol jouse hi Pathen thu toh kitoh poupou ahile, hiche chu adih ahi. Bible in Pakai lhacha ho jabol hi apoimo dan seiyin, Pakai lhacha ho jabol cheh u hitin, achung thu tan ding Pathen aum nai, eihon achung thu tan poute. Achung thu tan ding hi Pathen nganseu hitin, ajabol hi eiho kin ahi. Lamkai ho, houlhacha ho jabol thei a, Pathen phatthei chang soh kei dingin athuneipan ibonchauva phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e. Hallelujah.